Хатыршалызыларды тынын бер салған, ізі шолы шоқшытпырған пазы ебзер айланып, шиерінді үрен, бүгінге шетірі шұқты болбан чажыларының атары қажында ұндудылбас. Ана ол кізілер туған чағынарының сағызындылы немістер, олар жеңіз күнінде пісінің қадылар. Өлімі шоқ полк шөрін пүл республикада үзінші жылы ерті. Ана 2012 жылда Томс город бастан. Ол шақсы керекті үдік ағбын город ұзыратқан. Пүл тексі қазында 2 миллион кізі өлімі шоқ полк шөрімді араласқан. Осынды шибірге мұң кізі Хакасияда. Олар шері сон ачын үржідан арычылан чайжылар сомнарын тудынып алып, ал городар орымыларынша іртканар. Ағбында оларның шоғырығы оркестрінің қады спорт комплекстан сығары Ленинің орымызынша Шиңс паркына шетірі салылған. Тегі шылды тоже аралыз қапс, внукымның қады, юрының қады. Но бұл мені абым, Тюренев Николай Петрович. Шады аралыз қын, Берлинға шетірі барғын, тірі ғайлынған. Жемнің қарындастары, ортызындағысы Николай Елизарович аңызы, ұлы, абу екізі күшіклер. Мұзы Никита Елизарович, мұзы Денис Елизарович. Біразе шады шатқалғынлар. Анды қомай өліс түскен оларға ебзер айлынмасқа болып жадым. Былтыр шөрім аралышыларына қолында 3000 шарым шажының сома болған, бүлтізан өз жүрт қатап көп. Олар саблыңыз алейзін зары тұрғызылғанар. Андартын пісер сағыл өскілік олар ең көз тұзындағы ері нұрсет көп көршелер. Илбі қадыша 1418 күн базы қара барған. Өлімі шоқ полк шөрім аралышылары ол шолының кіші жікілі шардығын ертканар.